Li'anna dzamba, karena bahwasanya dosa, yuritsul faqra, menyebab kita mewarisi kefakiran. Maka fakir di sini bukan hanya fakir harta, fakir ilmu, fakir ibadah, fakir kebahagiaan, fakir kesehatan, fakir cinta. No. Kadada cintanya lalu-lalu napa? Sabar ya, Dek. Ya lah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadi itihi taubatnya. Maka li'annahu mata ma kana fit taubati a'wajaja insahaba hukmuhu fi kulli maqamin ba'dahu fayasiru bina'uhu muhalhalan kaman bana haitahu minal laban al yabis bi ghairi tin. Li'annahu, karena bahwasanya hala wa sya'an, mata ma kana fit taubah, manakala adalah dia pada taubatnya ada wajaj, wajaj, oleh kebingkukan-kebingkukan, kada lurus dalam taubat, insahaba hukmuhu, maka rusaklah hukum taubat, fi kulli maqamin ba'dah, pada tiap-tiap maqam setelahnya, setelah daripada maqam taubat. Maka jadilah fayasiru bina'uhu, bangunannya, muhalhalan, sia-sia, kaman bana haitah, sebagaimana orang yang membangun akan dinding rumahnya, minal labni, daripada batu, al yabis, yang karing. Labun ini bahan maulah rumah, dinding rumah di apa tuh, di Timur Tengah zaman dulu. Mungkin damini masih ada lah. Ada lagi lah di Yaman masih ada lah. Nah, jadi inya marikitakannya bi ghairi tinin, tanpa tanah. Jadinya kalau kita pakai samin, di sana ada tanah nang berfungsi pengganti samin. Jadi amun batu haja disusun, bahasa kita kadada perekatnya, itu lakas hancur. Nah, kaitulah orang nang belajar makrifat dan orang-orang yang menuntut maqam-maqam daripada maqam hati atau sifat-sifat nang terpuji, inya kada istiqamah di dalam taubat. Nah, maka bahasanya nih, orang tuh misalnya belajar makrifat, belajar musyahadah, tapi taubat inya kada istiqamah, taubat kada bujur-bujur, maka musyahadahnya lumbus pacul. Paham lah? Kadang ingat, kadang kada, kadang ingat, kadang kada. Kenapa? Di mana masalahnya? Itihi di pintangan taubatnya lawan Allah, apakah taubatan nasuha atau kada? Entah kalau sama kita jua lawan guru. Nah, kaya apa maandak hati lawan sidin, maandak adab lawan sidin. Nah, maandak perasaan lawan sidin. Nah, kemudian kita kada kawa istiqamah hadir ke majelis sidin, itihi taubatnya kita lawan Allah kaya napa. Kenapa hati kita misalnya kadang tenang, kadang gelisah, kadang tatangis sorangan, kadang minik mauk sorang. Nah, di mana masalahnya? Itihi taubatnya. Kita baisian rejeki, kadang rejeki naik, kadang turun, turun, naik, bila kada naik, turun, bila kada turun, naik. Ya kah? Nah, di mana masalahnya? Di taubatnya kaya apa? La, taubatnya kaya apa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Li'anna dzamba, karena bahwasanya dosa, yuritsul faqra, menyebab kita mewarisi kefakiran. Maka fakir di sini bukan hanya fakir harta, fakir ilmu, fakir ibadah, fakir kebahagiaan, fakir kesehatan, fakir cinta. No. Kadada cintanya lalu-lalu napa? Sabar ya, Dek. Ya lah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadi itihi taubatnya. Maka ulama-ulama ganal, ulama-ulama sufi, ulama-ulama ahli tariqah, ulama-ulama atau guru-guru nang mursyid. Itu sebelum belajaran biasanya ada amaliyah nang digawi, minimal maulitan. Kenapa? Karena di dalam amaliyah itu ada istighfar, ada permintaan ampun kepada Allah, ada salawat kepada Rasulullah, nang mana itu diistiqamahkan. Ketika kita membaca salawat, ingat lawan Rasulullah, Rasulullah itu makam taubatnya masya Allah, masya Allah. Tetapi bagi orang-orang nang ahlul ma'rifat, orang-orang nang ahli salawat, orang-orang yang dekat dengan Allah, kadangkala sidin ni taumpat manyandangakan musibah. Pilot pesawat, nahkoda kapal, supir mutur akan menanggung akibat perbuatan penumpang nang membahayakan penumpang lainnya. Contoh, kita umpat bakapal, nahkodanya siap, minyaknya siap, mesinnya semuanya. Ada penumpang nang membuat di kapal. Di situ ada kalau petunjuk, jangan ini, jangan itu, dilarang lah. Ya kah? Kenapa di kapal itu ini penumpang haus, aku haus, ya kah? Nang harusnya inya sabar maantri maambil giliran banyu. Tapi nang ngaran inya ini kada bailmu, hanggus tarus, inya maambil jalan pintas, aku handak minum inya, diluanginya kapal buntusnya. Mancurat kalu banyu, kawa langsung minum inya. Nafsunya terpenuhi, tapi apa habar? Siapa nang menyandang buntus tu siapa? Hah? Nang menyandang rugi siapa? Ampun kapal, nahkuda. Ya lo, kawan-kawannya nahkuda, kru-kru kapal menanggung. Imbah itu pulangan, maka imbah membuntus nini, membawai pulang anu Pangulu Ipin. Kena lah kasar Pangulu, ya buntus jua, membuntus jua Pangulu Ipin nih misalnya. Nah, apa habar? Apa habar? Penumpang nang guring di kapal umpat kebesahan. Ya lah, umpat keabutan. Paham lah? Kaitu jualah sayyidul qaum, pemimpin di satu kaum. Kaitu jualah orang-orang nang diberikan Allah Ta'ala pangkat wilayah sidin taumpat. Ya kala? Taumpat penyandang bala apa yang dilakukan oleh orang-orang nang maksiat. Makanya kita ini untung bila sajiran dengan wali Allah. Karena ketika Allah ingin menurunkan bala musibah, Allah memandang hambanya dulu. Allah memandang hambanya dulu. Nang mana biasanya para wali ini berdoa, "Ya Allah, selamatkan kami, selamatkan kaum kami, selamatkan jiran-jiran ulun, ya Allah." Hah? Maka taubat ini sangat penting. Makanya Guru Sekumpul tu wasiat sidin lah. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Nah, ya lah. Bagus banar lo istighfar yang diajarkan oleh Guru Sekumpul lawan kita. Qala Sayyidi Muhammad bin Annan rahimahullahu ta'ala, "Man istaqama fi taubatih." Telah berkata Sayyid Muhammad Annan rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Ada Innan, ada jua lah. "Man istaqama fi taubatih," siapa-siapa yang istiqamah pada taubatnya. Anil ma'asi. Nah, annya ni ditarak, istiqamah pada taubat dan dia meninggalkan maksiat. Irtaqa ila taubati min kulli ma la ya'ni. Setelah dia istiqamah dalam taubat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dia naik kepada taubat daripada tiap-tiap nang kada layak, nang kada pantas. Nang kada bamanfaat. Nang kada bapaidah. Kan hadis Nabi, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Tanda bagusnya iman seseorang ialah inya mampu meninggalkan perkara nang kada patut inya gawi. Tamasuk nang kada patut digawi itu bejugit. Layak lah. Apakah alasannya? Jugit nang kaya artis, tarian ngapakah? Yang lain bezikir tuh beguyang, "La ilaha illallah." Arti bejugit itu berdirinya. Ya kah? Nah, itu ma la ya'ni, itu mehilangakan adabul muru'ah, mehilangakan sifat keadilan. Maninggalakan nang kada penting, nang kada muhim, nang kada diperlukan. Banyak kalo gawian nang kada diperlukan. Coba itihi. Main game tuh penting kah? Main game penting kah? Hampas gamenya. Bagaya lah. Bang Lepin. Apalagi nang kada penting lah. Banyak lah. Kita kawa merasakan ini bermanfaat kada gasan kita. Ini kada. Nah, ngerumpi itu kada penting. Ya kalo? Ya kah? Karena orang-orang non-muslim telah berhasil menciptakan dan maulah umat Islam manggawi nang kada penting, nang sia-sia. Padahal mereka diam-diam, orang non-muslim itu mempelajari sunnah-sunnah Rasulullah, seperti misal tidur qailulah, tidur siang. Nah, nang mana itu diteliti mencerdaskan otak walau setumat guringnya dan menyehatkan badan. Kailulah, jangan salah baca. Tidur kailalah. Salah baca kailalah. Qailulah. Tamasuk gawian nang kada penting apa nah? Ayo, apa? Bagian penerbangan. Gawian nang kada penting itu adalah gawian nang maulah kita lupa dengan Allah dan kada kawa mengingat Allah. Jadi kalau seandainya pian duduk, duduk itu maingat Allah, itu bagus. Kan ada wali nang diangkat oleh Allah jadi wali karena sidin duduk di hambin kamarian melihat orang lalu, sidin mendoakan orang nang lalu. Jadi berapa orang nang lalu sidin doakan. Melihat kakanakan nang tatawa bakandaraan, kak, mangalangkangnya, berdoanya, "Ya Allah, bahagiakan dia dunia akhirah sebagaimana pian bahagiakan inya damini." Melihat orang berjualan, "Ya Allah, larisakan jualannya, ya Allah." Melihat orang nang betianan, "Ya Allah, selamatakan inya beranak, ya Allah." Ini kada, dia tedangsar aja. Melihat orang nang lamak, "Ya Allah, kurusakan inya, ya Allah." Nah, karena setiap orang lamak tuh merindukan kurus. Melihat orang nang kurus, "Ya Allah, lamakiakan sedikit, ya Allah." Karena orang nang kurus handak diisi. Ya kalo? Melihat orang nang berpacaran, nah, apa doanya? "Ya Allah, ampihakan inya berpacaran, ya Allah. Nah, anu, ya Allah, halalakan mereka berdua, ya Allah." Nah, bagus doanya. Melihat orang tuha, "Ya Allah, panjangakan umur sidin, ya Allah, sehatakan badan sidin, ya Allah." Melihat nang bujang, "Ya Allah, lakasakannya kawin, ya Allah." Nah, melihat nang kada bujang, mendoakan tarus. Jadi doa nang keluar di mulut sidin, doa nang keluar di hati sidin. Dengan sebab itu sidin diangkat oleh Allah jadi wali. Jadi gawiannya duduk ja di hambin. Bah, bisa rami isuk kena dudukan di hambin nih, ya Allah. Bisa rami. Kada kaya itu kita. Misalnya kita betamuan melihat orang. Kita ke pasar melihat orang, mudahan sidin laris, mudahan sidin sugih. Inta kala. Melihat urang nang bejerawat, mudahan sidin ampih bejerawat, ya Allah. Melihat urang hidung mitak, ya Allah, mancungakan hidungnya, ya Allah. Barang aja. Ya kalo. Melihat urang garing, ya Allah, sembuhakan inya, ya Allah. Makanya kan di antara doa-doa sunnah itu kan doa-doa yang mengandung kebaikan. Mailangi urang garing ada doanya, ya kah? Mailangi urang datang haji, urang nikah umpat saruan, kan ada doa-doanya. ومن لم يستقم فيها لا يشم من التوبة عن الفضول رائحة. Dan siapa-siapa yang tidak bisa istiqamah pada taubat, dia tidak bisa mencium daripada taubat, daripada kelebihan-kelebihan bau kenikmatan tentang taubat tadi. Coba mun kita dibujur-bujur, astagfirullah, astagfirullah, bayangakan ini. Kita ini sedang maksiat kepada Allah yang sangat luar biasa, sangat berkuasa, Al-Jabbar, Al-Qahhar, Al-Qabid, Al-Basit. Maka kita akan merasakan indah dan manisnya taubat. Jarang pang lah kita lagi melihat majelis nang mengeluarkan air mata ketika meminta, berdoa minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang. ولا يقدر على رعاية خاطره أبدا. Orang nang kada kawa istiqamah di dalam taubat, dia tidak bisa atau tidak mampu atas menjaga lintasan-lintasan di dalam hatinya selama-lamanya. بل تغلب عليه خواطر المعاصي حتى في صلاته. Nah, akan tetapi bahkan menanglah lintasan-lintasan di dalam hati kepada menggawi maksiat sampai di waktu sembahyangnya. Di luar sembahyang, di luar sembahyang, hatinya telah diisi dengan lintasan-lintasan menggawi maksiat. Bahkan ketika sembahyang, terisi hatinya merencanakan kemaksiatan. Pernah kalo kita merasa, Allahu Akbar, biang tarawih. Bah, tarawih ini aku mendipot aja nah. Kalau pina ada gadis didipot. Nah, nang ini menghadap siapa? Oh, nang suanang, suanang. Hah? Itu tanda kita kada istiqamah dalam taubat. Allahu Akbar. Mbah asar ni aku saruan lah. Aku basangu kantongan plastik tu pang dua bungkus. Ku kaut kena surungan kita. Ku bawa. Mudahan tuan rumah kada melihat. Ini ngarannya mancuntan. Hah? Kada pada. Ya kalo. Kan jatuhnya sebuting, sebuting, sebuting. Lain tuan rumah bersuara, ambil haja, makan haja sepuas-puasnya. Bila tuan rumah bersuara, ambil haja, angkut tarmus nasinya. Kan ya ambil haja jar tuan rumah, ya kalo. Angkut tarmus, ambil haja. Jangan jua lah nang kaya ngitu. Allahu Akbar. Terlintas nang kada baik dalam hati. Jadi itu ukuran taubat kita kada istiqamah, taubat kita kada bujur. Jadi handak mengetahuani penyakit di dalam hati kita, ya hati kita surangan. Di sini kan sudah dipadahakan oleh sidin. Orang-orang nang kada istiqamah di dalam taubat, dia tidak akan bisa mencium kenikmatan dalam taubat dan ibadah. رائحة في التوبة والعبادة. Dia tidak bisa merasakan kelezatan ibadah. Bahkan jar sidin, nah, inya kada kawa menjaga, memelihara lintasan di dalam hatinya. Inya pian lintasan hati ini, masya Allah, halus. Bisikan syaitan, bisikan nafsu, bisikan iblis, itu halus di dalam hati itu. Dia akan merugikan kita dengan berbagai macam cara. Zaman damini nang banyak terjadi, nang umat Rasulullah tatipu, itu banyak manggawi nang sunnah, nang wajib tatinggalakan. Hah? Kita nah, coba kita bujur-bujur nah. Jujur-jujur haja nah. Menuntut ilmu napa hukumnya? Wajib. Hadir ke majelis haulan napa hukumnya? Sunnah. Banyak nang memilih ke mana rajin? Banyak memilih ke mana nang rajin? Hah? Nah, jawab sorangan masing-masing. Mangaji lawan guru nang parak rumah, lawan mahadiri majlis nang jauh pada rumah, paknya sama-sama pada pak wajib. Afdal mana, Guru Sarwani? Hah? Di sini guru membacakan pak wajib, di sana pak sunnah. Karena di situ rami, ke sana ka raminya meninggalakan nang wajib. Pandita ngarannya. Salah kah bujur sana? Nah, rugi ja Guru Sarwani. Gair jua menjawab Guru Sarwani nih. Harus tegasnya kada? Hah? Kemudian lagi, ampun maaf, hadir ke majelis ilmu, majelis-majelis ilmu itu kewajiban lah. Kewajiban. Lalu inya manggawi nang sunat, maninggalakan nang kada, manggawi nang sunat, maninggalakan nang wajib. Ya Rasulullah, kita itihi, kita itihi ini. Halus banar syaitan iblis nih menjerumusakan kita. Kadang pulangan nah, orang ni ahlul ma'rifah, tahan sidin digoda oleh iblis, digoda oleh iblis lewat orang-orang dekatnya pulangan. Ya kah? Ini yang terjadi ada siapa? Mulai zaman Nabi Adam lah. Nabi Adam tahan, siapa nang kada tahan? Hawa. Bal'am bin Ba'ura tahan, siapa nang kada tahan? Nah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Hasan cucunya Rasulullah tahan, siapa nang kada tahan? Bini sidin. Ya kah? Hah? Jadi makanya ngalih banar. Lalu kalau biasa guru murabbi nyaman. Jar gurunya A, A, jar gurunya B, B, jar gurunya C, C. Tapi ngitu gin kadang mahual ja. Sadang sudah paguruan mangaramati. Ya kalo, mahual ja nya. Muyak deh guru nih, aku ampih haja jar gurunya bakaramat nih. Bakaramput ja pulang. Udah dikaramati kada masih, baik dikaramputi. Bagaya Bungul Ipin lah. Jangan bujuran. Hah? Napa lagi? Hah? Di saat orang lain merindukan guru murabbi, mengapa engkau sia-siakan guru murabbi yang ada di hadapanmu yang sedang Allah Ta'ala uji engkau dengan guru murabbimu? Itu kada. Apa guru murabbi kita? Salawat lawan Rasulullah. Banyaki. Aku kam sudah baisian guru murabbi. Siapa guru ikam? Salawat. Berapa sehari semalam ikam membaca salawat? 100 kali. Nah, bari supan. Minimal, minimal 3000 sehari. Sallallahu ala Muhammad. Hari Jumatnya 7000. Itu sudah baisian guru murabbi. Murabbinya siapa? Salawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, salawat ini nah salah satu jalur nang maulah kita kaina kawa istiqamah di dalam taubah. Tetapi istiqamah ini ujiannya berat. Semakin tinggi pohon, semakin kencang angin meniup dan menerpanya. Tidak ada kata-kata yang indah yang bisa kita ungkapkan, melainkan ketika kita dapat musibah, hanya ada kata-kata yang bisa kita ungkapkan. Allah Ta'ala sayang. Ya kan? Allah Ta'ala sayang. Mana buktinya Allah Ta'ala sayangnya? Kita masih diberi Allah Ta'ala keimanan, itu barang. Alhamdulillah. Alhamdulillah masih beriman sampai saat ini. Detik ini kita masih beriman kepada Allah. Pilih mana, hidup nyaman, wajah cantik dan tampan, semua yang diinginkan, yang diharapkan dapat dilaksanakan, tapi keimananmu hilang. Nabi Musa disakiti, tersia-sia beliau, tapi Allah muliakan dengan keimanan dan keistiqomahan sidin. Fir'aun yang bergelimang dengan harta, tahta, wanita dan lain-lainnya, Allah hinakan sampai sekarang karena Fir'aun mengaku sebagai Tuhan. Nabi Isa alaihi salam, bagaimana sidin berjuang menyampaikan agamanya Allah. Lalu kita, ulun ni guru ja handak tinggi makamnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun handak mulia, tapi jangan ada musibahnya. Kada kawa. Kada kawa. Ini sama kisah julun yang itu mah, ulun katuju kisah nih. Allah, urang maunjun khusyuk banar bari maunjun. Masuk samut tiga ikung ke dalam salawar. Ujar samut pina memberi kapingin nih. Samut aja menaksir melihat pun pingin, apa sangatnya. Maka menyangat di batang latu-latu. Kada merasanya saking asiknya inya mah, nang ma ra'aitu syai'an illa jarujut tu, inya kada merasanya. Inya merasakan jarujut ini, mun yang lah. Di ini kan musyahadah, ma ra'aitu syai'an illa jarujut. Inya maintai jarujutnya, nah, karena jarujut tu kada dijual. Kan bila bejarujut disisit ya lah. Saking khusyuknya, samut maigut kada merasa. Udah umpan habis, aduh, di sini asa panas napa nah? Asa menyala barang. Yang ini hanya menyala barangko, yang ini ngarannya. Asa hangit. Mau diitihi berikit, saking cintanya itu samut maigut sampai mati. Mohon kayak apa? Bangkak gitu. Bangkak pistol bangkak. Bulik ke rumah sakit. Maka maunjun hari Kamis. Malam Jumat betimbak ai. Iya kalo. Malam Jumat. Ujar nang bini, abahnya, oh, abahnya Ipin. Pina belain malam ini, makai napa pian jar sidin napa? Membangkak nih itu napa? Membangkak. Aku jar sidin disangat samut tiga ikung. Ujar nang bini, napa? Napa? Napa umanya? Ujar nang bini, abahnya ada usul. Napa? Isuk sangatakan pulangan. Nah, lalu berdoa binai, ya Allah, genaakan bangkaknya, hilangakan sakitnya. Maulah, maulah. Karena nang ngaran bangkak lawan sakit tu kada kawa dipisah, syai'un mutalazimun. Ya lah, ya kah? Perkara nang belazim-lazimannya kada kawa berpisah. Kaitu jua orang nang hidup di dunia, ad-dunya darul imtihan. Semakin tinggi pohon, semakin kencang angin meniup. Kada mau tiupan angin nang di atas sama kaya tiupan di rumput, kada mau. Allah Maha Adil. Kadangkala pohon nang ganal buahnya halus-halus. Tapi buah nang ganal halus-halus, sumangka nang tinggi itu anu ya, durian aja ya kalo, durian. Kenapa? Karena durian tu kokoh inya, banyak durinya, ya kah? Amun durian buahnya di bawah, ngalih urang bejalan tejejak. Tesipak napa ikam? Makanya di atas tu nah. Ini beduri ngarannya, itu hikmahnya. Sama jua nyiur. Nyiur. Nyiur apa aja tinggi ja di atas ja. Ulun betakun nah. Allah Maha Adil. Pernahkah pian mendengar orang petani nyiur, tukang jaga durian, mati meninggal dunia gara-gara kaguguran durian? Adalah? Adalah? Hah? Adakah mendengar Pang Ipin berita? Mun ikam cubai-cubai Pang Ipin. Kada ada kala? Kada ada kala? Kenapa? Karena manusia itu dikuasai oleh nafsu. Jangankan sawat duriannya gugur, handak masak gin disikat biginya. Durian mantah gin dikumpul. Ya kah? Jaga urang banar, nyata. Nyiur kaitu jua. Jarangnya. Kenapa nyiur kaya itu? Karena di situ ada filosofinya. Ada sesuatu yang Allah Ta'ala rahasiakan. Kenapa nyiur tinggi buahnya? Paham, paham. Nyiur itu mempunyai banyu di dalamnya. Ya kah? Banyunya itu sama kawa diulah ganti cairan infus. Ya kah? Kita minum banyu nyiur itu memberesihi nang kada bagusnya zat-zat di dalam awak kita. Makanya orang minum banyu nyiur itu langsung bakamih, pangamihan, lawan kanyang. Apa mafhumnya? Kita bisa mendapatkan sesuatu yang jernih dengan berbagai macam proses dan tahapan yang harus kita lewati. Nyiur itu maulah mananam kayu semangka, beberapa bulan berbuah. Ya lah? Kadang nang menanam nyiur itu sudah mati, anak cucunya yang hanyar menikmati. Entah, ya kalo? Itulah contoh. Kalau kita ingin menemukan kejernihan jiwa, kejernihan hati, kejernihan ilmu ma'rifah, itu perlu waktu, kada mau instan. Jelaskah? Jelaskah? Nah. Tuh. Kemudian di dalam nyiur itu banyak mafhumnya. Untuk meambil banyu nyiur itu, kita melakukan berbagai macam tahapan dan proses. Dia dilindungi dengan, apa itu ngarannya, sabut dan lain-lain, ya kah? Mafhumnya apa? Karungkung lah. Nah, ada karungkung, ada daging nyiurnya, ada ngapa sabutnya. Nah, mafhumnya apa? Di dalamnya. Orang nang handak wusul ilallah harus banyak bintingnya. Napa? Syariat. Ya kah? Tariqat. Ya kah? Hakikah. Ada riyadhah, ada musyahadah, ada muraqabah, ada uzlah, ada siyahah, dan lain-lain. Kada mau langsung. Kada mau langsung. Makanya banyunya berbeda. Banyunya khususan. Kita handak minum banyu Zamzam, itu proses. Ka Makkah dulu. Minimal bakirim. Untung damini banyak urang bajual banyu Zamzam. Ini bila banyu Zamzam murah, perlu diwaspadai. Ulun pernah nukar banyu Zamzam murah, baya ulun kirim langsung sakit parut. Ha, itu banyu janjam. Janjam. Nah, kaya itu jua orang-orang nang dekat dengan Allah itu ujiannya, ya Allah, musibahnya, ya Allah. Nah, taubatnya kaya apa, ibadahnya kaya apa lah. Kada kawa instan. Setiap nang instan tu pasti ada ipik samping. Ya kalo, mie instan ada ipik sampingnya. Makan mie haja. Ya lah. Mie haja. Ha, jangan kaya tukang gaduh kambing. Kada paham lawan kambing. Ujar kambing, mie, dijulung kumpai. Iya kah, kada kah? Hah? Hah? Mie tu julung kumpai, mie, jar kambing, julung pulang kumpai. Nah, pang lipin ai. Ini ngarannya kada berperikekambingan. Itu bujur, itu kambing tu bujur. Ya kalo. Hah? Ngujar kambing, mie, dijulung kumpai. Kaya kita jua mulai manusia, coba. Ninin kah nak, ninin kah? Ninin tu bahasa ngapa? Urang manyusu kah nak, manyusu kah? Ya kalo. Kita jua melajari nang kada bagus. Uku kah, uku. Uku kah, uku. Nang apa ngitu? Hah? Padahal arti urang bahari tu kaya ngini, aku kah, aku. Dintu, la ilaha illa ana. Kan di alam rahim gitu lah. Di alam rahim, ya kalo, alastu birabbikum, qalu bala. Aku kah, aku. Cuman ini paninian, gigi kadada lagi, menyambatkan sampai lagi, uku kah, uku. Marikit sampai damini. Iya, ulun hari ini nganga-nganga ditelepon urang. Julun di mana pian begana? Payu Jaya. Ya. Bingung lun. Pian mulai mana? Payu Jaya, jar sidin. Nganga nganga banar. Ai pian mulai mana? Nyaman ulun maaturakan jamnya betamu lawan ulun. Payu Jaya, jar sidin. Saya sidin mingsang. Ngapa julun? Baruh Jaya. Kan Bayu Jaya janya. Ya Allah Rahman. Kita jua dahanu mulai lagi halus menyambat kada sampai dilajari. Orang minum, jangan nom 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 nom, sampai ketua nom nom nom, ya kah? Nah. Allah, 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 macam-macam lah. Jadi orang nang istiqamah dalam taubat ini untung. Jadi berapa yo kita? Nah, kita mulai dari nang paling nyaman aja. Sebagaimana guru ulun maijazahakan, ujar sidin, istighfar itu imbah sembahyang subuh 100 jar sidin, imbah sembahyang asar atau imbah sembahyang maghrib 100, kan nyaman lo. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bagus pang lah, santai. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sambil kita menyesal, tagawi dosa nang kita gawi dan berniat jangan lagi maulangi. Tambahi pulang baistighfar, salawat 100, zikir 100. Itu dulu istiqamahakan. Sisanya tambahi pulangan. Leh. Padahal tiga amaliyah ini adalah jawaban dari semua permasalahan kita. Cuman untuk mengistiqamahkan tiga amaliyah ini begitu berat rasanya. Kenapa jar guru berat banar? Karena syaitan, iblis, hawa nafsu kada handak melihat kita sukses, lalu diwalanginya. Bah sembahyang subuh, Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada was-wasnya. Kawan lah mengiau. WA lah masuk, SMS lah masuk. Kena kawan lah memberi, lakasi kita subuh dari. Ngapa aja? Ayu ha umpati aku. Napa? Lari pagi. Lari pagi hukumnya sun. Maitihi burit masyarakat hukumnya. Lari pagi tulakan. Maka bebiniannya ini lari pagi jua baju selawarnya nang apa ini tuh? Nang apa? Ngapa? Kantatun. Nang pipi tabelah dua gitu nah. Satu dua, satu dua, satu dua, satu dua. Ini malah jadi bungol nih. Olahraga hukumnya sunat. Taitihi burit masyarakat. Hah? Subuh. Ayo. Allahu Akbar. Senam hukumnya sunat. Bila tercampur lakian binian, akhirnya pina anu jua, guru aja pina hai jua. Tatap itu lalakian. Nah. Senam hukumnya sun, musiknya disco. Ayo Ridi, menyala abangku. Apa kabar? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Disco musiknya. Ya kalo. Olahraga sunat, musiknya disco. Kenapa nanti deh? Talbisul iblis, ya kah? Talbisul iblis. Banyak lagi lah mun kita itihi, itihi, itihi. Mah guru tu ja kaya pa apiknya. Bukan pa apiknya. Kita ini manguya sekira ulun jangan tergawi jua, ya kalo. Hah? Ya Allah, Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Sayyidi, ya Rasul Allah. Mudahan Allah beri kita taufik hidayah kawa istiqamah dalam taubah. Ampun maaf minta halal barilaan zahir batin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.